Welcome back to the show. This is Beyond Sunday. Sanbonani and welcome to Beyond Sunday podcast. This is where we take the faith conversations beyond the pulpit. And my name is Apostle Neliswa Makhanya, the founder and visionary behind Apostle Neliswa Makhanya Ministries. That is where Beyond Sunday, falls under, as one of our expressions. It's not my platform, it's her platform, the daughter in the house. How are you doing? I'm okay, and how are you? I'm all right, thank you. I'm very excited to be the one afforded the opportunity to actually open today's episode. This is episode number 5. We just want to say thank you so much for tuning in to all the episodes that we've been able to bring to you as Beyond Sunday. So, bangicelile bathi nje angithi kutondibonga for actually just taking part in these conversations that take place here. Le ngifuna ukuveta ukuthi leya namuhla i-episode imatima kakhulu. What are we looking into today? We are looking at the fatherhood of God. All right. Specifically, when fathers are absent, where is God? Uphi uNkulunkulu nangabe labo babe bangekho? Sikhuluma ngabo babe benyama, bobabe ngekudala umuntu. Nabangekho uphi uNkulunkulu? Sikhuluma ngalabo babe laba bakamoya. Ngilabo papa, labo daddy. The fathers are in the churches. When they are not there, uphi uNkulunkulu? There's a lot that we're going to talk about. We'll talk responsibility, we'll talk absence, we'll talk hurt, and we'll talk restoration and healing. I'm sure you are going to enjoy the segment of today. Stay tuned. We take a short break, and when we come back, we have more for you right here on Beyond Sunday podcast. Stay tuned. Welcome back, Babukeli Emakhaya. And with me right now on studio, I have my wonderful guest, Mr. Malonde. How are you, sir? Angiphilile ngiphilile sisi njani? Siyaphila nathi. And I have Bhuti Snenkosi, unjani Bhuti? Ngiyaphila sisi. And with me, next to me is Sis Nelly. So how are you, darling? I'm good. How are you, sis? I'm okay. We are discussing the fatherhood of God. Where is God when fathers are absent? Ngabe beningathini nje sikhulume ukuthi when we talking about bubabe baNkulunkulu yini lele velako kithi sibantu labasha simakholwa yini lobu babe baNkulunkulu? Singacala ngawe Bhuti Malwande. No, ngiyabonga sisi Lindo, ngibonga leli thuba ngibe lana. Bubabe baNkulunkulu for mina i-topic le lengiva ngazuthi icukethe lokunengi. I-topic lejule kakhulu because nasikhuluma ngebubabe baNkulunkulu sike safunda nje emalangeni laphelile esontweni kuthiwa labo khona umfundisi bekakhuluma ukuthi lo mhlaba lesiphila kiwo usimiswe kahle kahle nangathi ubuka kahle usime ku-fatherhood ne-sonship. Nawubuka ukuthi uNkulunkulu ngubabe, Jesu seyindodana. So nawubuka lokho ngiva ngazuthi le fatherhood ingumkhombandlela lengathi kumele ngabe siphila ngawo thina sibantwana bakhe uNkulunkulu silapha emhlabeni. Isho lokho le fatherhood la kimi sisi. Okay. Bhuti Snenkosi bongathini lapho? Kucinzetela nje kulokhu kuvetwe ngumnakethu bubabe baNkulunkulu mina ngibuka ngale ndlela yokuthi nawubuka noma-ke ngibekise ngendlela lengikhule ngayo mina sengikumatanisa nabo. Ekukhuleni kwami noma-ke maybe lo lalele mhlambe anga-relate kule story le engasisho nyana. Kunaloko ukuthi babe wami mina lo ngikhulisile lo wengadi, singakhulumeli-ke wakamoya mhlawumbe sitawufika lapho. Kube la ukuthi nakangikhulisa athi Snenkosi kufuna ube indoda empilweni, or rather athi mina sengiku-level 5 of love. Angikwati-ke lokhu kwa-level 5 but ngeSiswati bathi-ke kulokudoda in a way. So kulokukhula lapho ekuthenini ngithi angitshela ukuthi Snenkosi ube indoda, shothi in a way yena bekangaboni indoda kimi or ngendlela thide bekangaboni ukuthi ngifana naye njengendodana. So ukhandza ukuthi kuleyo ndlela leyo singaba abantu labasha ukhona mhlawumbe lomunye lohamba kuleso simo leso noma ucindezelekile ngandlela leyo, but ngebungami mina lengakufundza kuloko ukuthi ekucinisweni nako konke naNkulunkulu unjalo. Ufuna ukuthi ekugcineni ngoba lithi iBhayibheli, now faith is the substance of things hoped for. So babe ubuka kucala le faith because him also naye uhamba ngekukholwa. So nawungakholwa wena ngubani longamlandzela? Kufuna ulandzele bani? Naka kahle-ke, now faith is the substance of things hoped for. The substance also solo ngilobabe, the faith also solo still ngilobabe. So nawubuka ngaleyo ndlela leyo uyakubona lokho ukuthi solo babe uvela nhlangothi tonke, noma ungathi ubuya ngala solo ngibabe, noma ungidanga kamoya solo ngibabe. So nako le ngikufundzile mina ukuthi ekugcineni kwako konke vele babe ufuna nanawe nakamoya ugcine. Ngiyabonga kakhulu bobhuti. Before sihambe sifike lapho, ngifisa kwati nje ukuthi when I say the word father, what emotion arises in you? Sis Neliso? Well, nawukhuluma ngabobabe, a lot of emotions arise for me because nangiti-relate nje mina to my personal life, the first emotion is protection from my father, and another emotion, it is a bond, it is maybe trust, but kulala amanye ngeke ngigcile kangako kiwo, maybe because my father wasn't there all the time, yabo. But ema-emotions la kanjalo ukuthi babe always made sure ukuthi I was protected, yabo, such that nangikhula bengibona ngazuthi hhayi man, babe sowenta kakhulu, yabo. Kanti mina bese ngiyi-misinterpret-a lento because bekaba overprotective, kuthi maybe sengiyesitolo athi uyaphi, uyowentani, yabo, ukuthi hayi bo, phela mina ngiyesitolo, like isitolo i-distance le short kangangoba bese ngiba worried ukuthi okay, sometimes ngibe depressed ukuthi okay, kahle kahle mina ngihlale la khaya, I shouldn't do anything, yabo. But the more I grew up, it was the more I realized ukuthi my father is actually concerned now because of the environments la siphila khona. Vele nje kunema-gangsters, vele nje all types of lives lapha, kutholakala all types of personalities, characters, yabo. So babekazama ukungivikela khona ukuthi ngingabi too much exposed to that environment, yabo. And sacrifice, I have seen my father sacrificing a lot for me, yabo, even though he is not perfect, but all of these things ngikubonile kuye, so those emotions arise. Okay, thank you very much, Sisi. Bhuti Malwande, ungathini wena nge-emotion levukako uma sikhuluma ngababe? Masikhuluma ngababe, sisilindo, kuningi lokuvukako yini. Kuningi kakhulu. Nawubuka lokuhle nalokunye lokungasikuhle kangako because nawubuka nje ukuthi nangingasho ukuthi nginababili bobabe, so ngikhuliswe ngithuke bobabe. Munye ngibabe wami longitalako, lomunye ngibabe lo wathi make nakahlukana nababe wase sewuba khona. So lokukhona lapho kuningi kakhulu. Sisi nje ukhulume nge-protection, kuningi kakhulu sisi. Nawubuka ukuthi kukhona lapho khona kufike khona esigabeni lapho khona bengibuta ukuthi hawu, yathi noma babe wami lomntala ngingikabi naye, yathi le ndoda izivalile lesikhala leso, naku nyalo ngikhulile, ngifike la ngikhona khona empilweni. Kungiloko nje kuningi kakhulu, injabulo, ya, kuningi kakhulu sisi. Kuningi kakhulu. Thank you very much, Bhuti. Wena Bhuti Sinenkosi? Mina sengiveta nje ngingacala kuGenesis. Nasibuka kuGenesis uthi uNkulunkulu asakhe umuntu abe ngumfanekiso wethu. But ekuthenini lapho sesibona Adam umshiya engadzeni yase-Eden, right? So nakamshiya ngesingaye sengingabekisa ngala lamhlabeni, uthi babe nakahamba emsebentini uyazi ukuthi ushiya indvodzana ekhaya. Lokho kusho ukuthi ngalenye ingcenye ugadze ukuthi likhaya likhuseleke nakangekho in a way. So ngaleyo ndlela thide ubuka lokho ukuthi indvodzana yami ngifuna ukuthi iyende ibe ngumfanekiso wami or ibe yingcenye yami ngandlela thide noma ngihamba ngendlela le yenta ngayo, yabona. So nawubuka lapho or ukhandza ukuthi namuhla sesilahlekile. Silahleka kanjani-ke? Ukhandza ukuthi sesiva ngazuthi siyahlupheka in a way, kanti vele kusukela ekucaleni vele naNkulunkulu. Wakhwesha but akusiko ukuthi wakhwesha. Bekabuka ukuthi indvodzana yenta njani. So ngaleyo ndlela thite uyakunika lamagunya uthi wena uyindvodzana yami. So nanawe akusikukuzonda. Utawuvakela omunye eyi babe uyangihlupha mani njalo njalo uthuma mina esitolo noma kuphi kuphi tonke tintfo lakhaya tentiwa ngimi. No, babe uyikukhulisela likusasa ukuthi utoba ngulo mfanekiso wakhe. NjengaNkulunkulu enta kanjalo. Ngicabanga ukuthi ngiloko mina. That is very deep bhuti. Ukhuluma ukuthi naNkulunkulu wachuza ukuhlehla kancane khona atobona indvodzana yakhe ukuthi itoba kanjani. So sikhuluma ngema-absent fathers. Let's say umbukele emakhaya maybe babe wakhe yena akamadi. Ukhuliswe ngumake noma ukhuliswe ngu-anti noma ukhuliswe ngugogo. How does that person actually understand i-fatherhood of God? Ah, asengikuphendule lapho sisi Lindo. Mina ngidawuthini babe njengoba ngikhulisile uthi sengiku-level 5. Bekahlezi ngathi yabona ngibona babe nje ngathi level 5 to a point where olomunye ngathi uze uyasho sis Neliso one day uthi wena sinengozi ucabanga lena ngiyazama uku-understand but angiku-understand. Yabona? NaNkulunkulu ngeke umu-understand kungako akacabangi njengemuntu uyabona. Thina-ke sinenkinga lokuthi tonke tinto sifuna ukuticondza ngabobabe bethu. Kani utawukhandza ukuthi babe akekho nje kunekwenteka bobabe bethu labanye akasebenzi ukhandza ukuthi income yakhe ayikho enough. But ngalokhu abe ngekho uzama lokho ukuthi nine nithole kudla etafuleni yabona. So ngalokhu bangekho kwababe akusiko ukuthi ukulahlile noma-ke nangabe vele akekho nje like utterly. Kuyenteka lokho ukuthi babe lolo Nkulunkulu noma-ke umfundisi wakho ebandleni lakho nangabe ungumfana lokhuliseke phasi kwaNkulunkulu utawucondza kahle ukuthi lona ngubabe phindze ngibabe kamoya. So ngaleyo ndlela leyo utawukhona ukwati ukuthi mina kahle kahle uNkulunkulu solo unami noma babe ukhona ngisho angekho. Ngicabanga ukuthi ngingayiveta kanjalo. Ungathini wena sisi Neliso? Well, mina kuthi sikurelate naNkulunkulu, ushito kanjalo angithi? Oh, okay. Mina ngakubona ukuthi because nangabe baba akekho, angithi lo mbuto bekasho njalo sisi. Okay, nangabe baba wakho akekho, vele kuba nako kuba lukhuni for you to get to know God. Because kahle kahle bobabe babekwe ukuthi sibone ukuthi kahle kahle babethu wasezulwini ukanjani. Nekuthi kahle kahle i-relationship yethu kumele ibe kanjani. So I will try to relate it to me. Ukuthi mine babe wasn't always there emotionally. Ukhona siphila naye vele ekhaya, but emotionally he is not there. Kuthi kangangoba ukuthi sengingahlala naye one on one. Ngimbuta ukuthi akangi-describe mina ukuthi kahle kahle ngingumuntu lo kanjani. Honestly speaking, angisakakhoni. Angazama uku-describe maybe 30% of who I am. So mina-ke the way that I grew up, yabo, when I knew God, ngathi-ke mina-ke angitibuyisele kuNkulunkulu, yabo. Because uthi uNkulunkulu, he is our heavenly father. Because nasimbona njengaNkulunkulu, angeke sikhone ukurelate naye kahle. Because he is the embodiment of all power, of all majesty. So nasobuka lobungcwele nalobukhatimula kwakhe, utawuvele usabe vele, yabo. In the beginning of my Christian journey, vele bengisaba, bengiya kuNkulunkulu ngichachatela. Le relationship bekude, bekude yaphutha nalokwakheka because bengingakhoni naloku understand ukuthi okay uNkulunkulu amkhulu nakangaka. Nawucala lokuthandaza kahle kahle uthini because vele uNkulunkulu ungcwele. Like he is so holy, yabo. But when I actually continue to pray, yabo, continue to read his word, I actually understood ukuthi because he gave his son Jesus Christ to die for us, which means vele yena washo ukuthi our Father in heaven, yabo. So ngachubeka lapho ngatisondzeta kuye, so kwavuleka something in me. And under certain understanding and a certain revelation, ukuthi uNkulunkulu you can actually have an intimate relationship with him, yabo. Whereby umtshela konke, yabo. Yabona mina, I have graduated to a point whereby noma ngabe khona ngivele ngikwatisile, ngivele ngikhulume ngithi, you see Heavenly Father, kule situation lena abakangiphathi kahle ngente njani, yabo. So that is the relationship yet that you need to have gradually. Kumele uyidevelophe kancane kancane, yabo. At first vele kuba lukhuni. ini, especially when your father is not there. Lokumele kube nguye kahle kahle lokukhombisako ukuthi your father in heaven kumele abe kanjani, yabo. But it is possible, yabo. Ngitshele nje babukeli ukuthi it is possible even when you don't have a relationship with your biological father, but you can still have a relationship with God because he said that we should come to him, yabo. And yena wahlala avule tandla takhe, he is ready to welcome you, whether u-depressed or whether you need emotional comfort or whatsoever it is that you need. Lokuthi athi uNkulunkulu he is your comforter, kumele kukutshele a certain level of him ukuthi kahle kahle yena uyi-comforter, angeke akucomforte aqothule, angeke akucomforte asabeka, yabo. But that side of him lele soft, yabo, ngiyo lele takhona ukukucomfort. Amen. That is powerful, Sisi. Ukhuluma ngokuthi even if you do not have a physical figure yababe, you can still have God as your father. And akumbonye, akuvale ube ngumntwanakhe. As we are speaking about that, Buti uthenze indzaba yabo spiritual father. Ngingabuta Buti Malwande ukuthi what is a spiritual father? Sisi, yabona nawukhuluma ngaleya spiritual father, kimi ngiyithatha njengendzaba lejule kakhulu and ngiva ngazuthi spiritual father kumele kube ngumuntu noma yingceku, ngingakubeka kanjalo, ingceku yaNkulunkulu. Lothi nawufika yakukhomba, yaba ngulo mkhombandlela lokuthi wena yona beyingakushielda, maybe ikukhombe le ndlela yokuthi awu hey, yathi le ndlela lophila ngayo, maybe ngiyabekisa ukuthi hawu, yathi le ndlela lophila ngayo lokhu naloku, ikulungisise lapha nalapha, yathi lokhu naloku naloku, lokhu ngikubonako. Ngetulu kwaloko, spiritual father kumele kube ngumuntu lokusondzeta kuNkulunkulu, lokutshela ngetinto taNkulunkulu, yabo, lokwenta ulebukele lokuthi ngathi ungaba ngumntwana kaNkulunkulu, yabo. Kube ngumuntu vele lokufundisa konke, ikakhulu nangabe vele, because mina nje nangingakhuluma ngokuthi le ndoda le ngiyibita nge-spiritual father sami, ingikhanze vele ngingumuntu lobe ngingangenelani. So nangibuka le journey yami whereby ngihambile, kunetigaba letiningi lesengitengcile. Ngihambile, le ndoda solikhona thi awu le Dlamini kanjena nakanjena, uyabo, lapha nalapha iyangilungisisa, ayingilungisisi nje but iyangikhomba ukuthi awubuki mina, but le kumele simbuke nange lapha etulu, ngibabe wethu losezulwini. Sengibuka nale fatherhood yaNkulunkulu lapho khona sithi angithi uNkulunkulu ubeke bobabe emhlabeni ukuthi babe ngumkhombandlela. So lokho ukuthi maybe umbukele ekhaya ude babe, yabo, maybe abakekho, so kuna spiritual father esontweni. Ngiva ngazuthi lo spiritual father, njengoba sengishilo, kumele kube ngumuntu lokufundisa tonke letinto leto, abe emotionally there, abe physically there, ukuthi nawudzinga lisite abe khona, but more akuguide kuNkulunkulu. Ngiva ngathi spiritual father kumele kube ngulo kanjalo. Ngindlela lengingayichaza ngayo leyo. Ngiyabonga. Bakhona abangangeta but Kongeta kumnakethu. Ngibuka nje la kukhulumisako lokho ukuthi nawubuka babe wakamoya kufuna nawe kube ngilento loyifunako, yabona. Ngibuke kahle kahle lo lokufuna, ngoba nasibuka kumakhosi esibili, noma-ke nasibuka kulendzaba ya Elijah na Elisha, sithola ukuthi uthi Elijah, uthi Elisha uthi shiya, akazange athi ngicela, wamkhomanda. Lokusho ukuthi babe utawuvela kabuhlungu emehlweni akho, but kube kuliqiniso, ufuna ukufundisa lutho, yabona. So lapho la kutheni nishiya, Elijah wavele washiya, wahamba washisa konke. Lokusho kwekuthi ufuna nakukulebukela leto tinto leto, loko lobo solo wena utshela ukuthi wena kudiye kuwe ukushiya phasi. Akunenzaba-ke ube useyakhuluma-ke umfundisi, uyangena ukuthi sinenkinga ke thina abantu labasha ukuthi bese sithi thina we are rejected. No, uthi there is separation. What is separate na Elijah kumndeni wakhe? What is separate? Washiya konke phasi. So kuba nalokushiya, kuba nale ntshisekalo lokuthi ngishiya konke lokho. Lokhu ukushaya indiva konke, bese uzothi ngifuna naku, ngilokulamba kahle kahle lokudzingekile, ngoba sinenkinga bantwini labasha utawuthi. Utawuthi omunye ngishiya, ah uyangishiya, uyangijaja. Yabona? Sisebenzisa leli gama uyangijaja. Yabona? Control. Yabo. Asifuni kahle kahle kubona kuba kunemuntu otasikhomba indlela kahle kahle. Uva ngazi ukuthi ngikahle mina la ngikhona khona. Kani-ke phela lapho la ukhona khona mhlawumbe ulahlekile, uthi nje shiya nje ngabe ulahlekile. So sifuna sina nathi sikulambele, simlambele uNkulunkulu. Sishiye silandzele. Ngiyabonga kakhulu. Sesikhulumile ngabobabe laba la mhlabeni ukuthi babantu labasigayidako, babantu labasiprotect-ako. Masibuka lama-relationships lesinawo nabobabe bala mhlabeni, how does that reflect the relationship that you are supposed to have with your father in heaven? Singacala ngawe sisi Nalisa. Sisi ngathi nje ungayibeka ngesiswati yabo. Into khona nje lokuchaza khona amagama ngathi afuna ukungishiya lapho. Hey kakhulu phela. Okay. Sikhuluma ngababe lo lamhlabeni. Lesithi usibuko sababe losezulwini. Yebo. Maybe your biological father, maybe your spiritual father. Le relationship lobudlelwane loba nabo nalabantu laba. Ungabumatanisa njani nebudlelwane lo nabo nababe losezulwini? Kuyafana, kuyahlangana noma kukhona la kuvele bese kuyahluka khona. Khona la kuvele kube sesithi hayi lokhu ngeke sengiyise kubabe losezulwini, lokhu ngikuletha kulobabe longala. Yini lo mehluko? Oh, okay sis. Ikhona le mehluko phinde ikhona le similarity yabo. Because now unebudlelwane with your biological father. Ihlukile with the one that you have with your spiritual father. Yabo. Fine lama relationships lawo kumele akuguide ukuthi kuNkulunkulu kahle kahle kumele uNkulunkulu umthathe kanjani your heavenly father. But mina ngibona ngazuthi it is best for you to be much closer to God, to be much closer to your heavenly father than these two heavenly fathers that we already have. Because nasibuka ukuthi your biological father asesithi nje ukhona. He is there already, uyakukhombisa i-protection, ukukhombisa compassion, provision, spiritual father, khombisa the spiritual side of things. Ukuthi uyakusita ukuthi your relationship with God ibe much closer. Uyabo, uyakusita in your spiritual journey, in your Christian life. Yabo, the difficulties that you may encounter. Yabo, uyabo, speaking about my spiritual father, mina wangisita in my Christian journey because nangisaqala kufika, like after my repentance, I encountered a lot of challenges. Mostly spiritually. So he was there to guide me on that part. Yabo. And futhi I experienced a lot and I learned a lot from him than what I learned from my biological father. Yabo ukuthi i-importance yakhe ikhona. Yabo. But the way he guided me, I found myself being closer to God such that bengibuda uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngingamtshela yini spiritual father wami lokhu longikhombise kona wena. Yabo. Ngithandaze ngimbude ukuthi okay yabo uNkulunkulu nakakukhombisa liphupho. Umbude uNkulunkulu ukuthi ke okay father, what does this vision mean? Yabo. Nguye uNkulunkulu okumele akuguide ukuthi okay kumele uye ku spiritual father. Ungabe sisoyaba idolize wena. Ngathi sengibo labo uNkulunkulu yabo kahle kahle. Ngiko lo lokubese sekona tintfo. Kahle kahle bona kumele bakubuyise kuNkulunkulu ukuthi uye kuNkulunkulu kakhulu yabona. Bona bakhona ukuthi bakukhombise indlela. But nasewuyitholile le ndlela ubona ukuthi okay kukhanya ngilokhu. Selufikisa kukhanya kwakho indlela, I mean your eyes, fix your eyes on the path that you have been shown and then uchubeke walk towards God. Because kahle kahle le ndlela yokuthi uye kuNkulunkulu ungabe sesoba distracted wena, ubese sobuka lo muntu lokukhombise le ndlela ubone ngathi nguye lo nkulunkulu. Ukhuluma ngendzaba lemcoka kakhulu leseyikhona kulamalanga igcwele yonke indzawo ukuthi sibe sesesithatha lo muntu losikhombisa le ndlela simthatha simbeka le sithi nguye le lekufanele siconze kuye kanye kunalo lomunye ngale. Futhi Sinenkosi ungathini ngale ndzaba yoku-idolize bobabe bethu? Hey, ya inkulu ke le. Ngicela nje ukuthi kancane. Nawubuka ku-Exodus ukhanza ukuthi nakafa Moses uNkulunkulu kuba ne-separation with the Israelites. Understand Moses? So bathi na wathi nakaphuma before afe babona ini, they saw a light. Lokusho ukuthi ngendlela thile ifika lapho-ke siya lapho ukhandza ukuthi lama-Israelites bese abone uNkulunkulu kulo mprofethi or rather lo babe wakamoya, yabona, sekabone uNkulunkulu. So uNkulunkulu uyabona ukuthi no, labantwana seba-corrupt laba ngandlela thile, abasangikhonti, sebakhonta, yabona. So nyalo uthini ke uNkulunkulu? Wa-separate. Why did he do that? Ubalekela lokho ukuthi ngoba bese batawulandzela ya nto kube sengathi le dumo ufuna liye kuye kanti nguye phela uNkulunkulu. Uthi ekucaleni-ke yena nguye Livi. Lokusho ukuthi bona bese ngalaleli Livi, bese balalela Moses. Noma bekangathi asigcume siyethu ngisho uNkulunkulu angakasho bekade awugcuma. So nanamuhla-ke ukhandza ukuthi siyadibana netinkinga letinjalo, ukhandza ukuthi angasho umfundisi ukuthi asenteni naku noma nje asho ufuna asitheste. But ukuthi ababedu batawudisena ukuthi hhayi ngathi sinyalo-ke sekuphelwa ngathi, yabona, ngoba so to say. So kuba ngathi njengoba ashito sisineliso ukuthi kufuna ucale uye kuNkulunkulu ngoba leli livi lisibekela konke. Lokusho ukuthi leli livi lisisekelo sako konke. Nakangakakufundisi babe wakho wakamoya ukuthi ngicela ufunze kuNkulunkulu kucala, uthathisa kuleli livi, then ngilapho la silahleka khona. Ngilapho la sithi thola khona sesingasaboni embili noma emuva ukuthi ngikuphi. So ngicabanga ukuthi ngilapho la isala khona kahle kahle lana nako lengingakuveta mina. Yebo, but ukhuluma indzaba lemcoka bese awusaboni ukuthi ngikuphi embili ngikuphi emuva, ngoba wena sodiphende kunangu uNkulunkulu lambekela phambi kwakho ukuthi aku-guide abe umelusi wakho lokuyisa emadlelweni la uNkulunkulu. Futhi kusa wena bongathini ngale ndzaba lena? Silahlekile siyisha manje. Le ndzaba ilahle abantu ingcubu. Nawuyibuka siyibuka nje siyayi le ndzaba lena. Because ngiva ngazuthi ushito bhuti wathi lento kumele lo babe kube ngumuntu lokuyisa kuNkulunkulu, angakuyisi kuye. Kuthi mhlawumbe ngiyabekisa uda nenkinga uthi hey babe kunento le kanje le kanjena, afike athi yena hayi ngiyakusida yenta nje yente nje. Akangabi ngumuntu lohlezi anetisombululo longatiboni ukuthi tiqhamukaphi, but akube ngumuntu lotawuthi nawufika kuye uthi hey babe kunenkinga le kanje le kanje, aqale ethi mnganami bosombikele yini uNkulunkulu before ute kimi, ugucile yini phasi? Because nangingakhumbula kahle nje umfundisi wakwashumayela wathi yathi kuyinkinga ukuthi umzalwane athi angikatsheli uNkulunkulu inkinga yakhe, agijimele kutotshela mina, uthi mina ngingakusita njani ngobe yena lo sita mina ngiyena lo Nkulunkulu lothi, uyabo, lo Nkulunkulu lo kimi ngulo Nkulunkulu lokumele wena ukhulume naye before ute kimi. So ngiva ngazuthi le nkinga lena wena sisi kumele ngathi kungaba ngilo mzalwane lo ti-capacitator kule relationship yakhe naNkulunkulu. Acala acondze uNkulunkulu ukuthi ungubabe and babe kuningi la kuletha empilweni yomuntu. Sikhulumile sathi babe uyi-provider, babe uyavikela, babe wenta lokwana, kuningi la kwentako babe empilweni yomuntu. Ngiva ngathi na ucondze lokho, because phela uyanaka ukuthi umntwana nakasenkingeni, ngitawubhekisa ngalokho, umntwana nakasenkingeni ubonani? Umntwana nje lomncane uthi nakasenkingeni abone ukuthi hey ngisenkingeni, acabange bani kubala abacabanga cabanga bani. So now utawuthatha lo nkulunkulu lomkhondako njengababe, utawati ukuthi nakufika simo tsite ugijima kumuphi baba. Ngicabanga ngilapho la esele khona ukuthi ungafiki wena ubone lo babe lo lamhlabeni njengaNkulunkulu wakho. Ngicabanga kumele uqale utilungisise lapho because sifunzile emalangeni ledlulile ukuthi le nkinga kahle kahle ayikho le ngaphandle, le nkinga icala la kuwe. So kumele ngeke sijake kuyosola maybe ko-spiritual father nani nani. Tibuke wena ukuthi yini lo ngayenti kahle, le nto ayicala la kuwe. Ukuthi wena nje wathi ukuthi kahle kahle phela babe lo nguye, ngibabe lo sezulwini. Kuqala bakuhlakanipha bathi yini? Kwesaba uNkulunkulu. So lokusaba uNkulunkulu ukuthi umati njengababe ukuthi angibabe wami, kude lokunye lengingakwenta angati yena. So ngiya ushito sisineliso wathi uthi nakathandaza maybe uNkulunkulu amkhombela iphupho. Abute ukuthi hawu inkosi ngingaya yini kubabe wami, spiritual father wami, ngimtshele ngaleli phupho leli. Kuba nguNkulunkulu lomkhombako ukuthi oh hayi hamba kubani ungaya kuye. So ngicabanga ukuthi nasingayilungisa lapho khona-ke singathi hhayi sesiyabasola-ke maybe wo-spiritual father nangabe-ke ucale wena watibuka watilungisisa. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu bhuti nawe sisi. Nawe bhuti wami lokunye. Kuningi yathi lesingakukhuluma uma sikhuluma ngalo bubabe. Kunembukeli mhlambe ekhaya, yena makacabanga babe ucabanga umgulukudu, ucabanga umuntu lowesabekako, ucabanga umuntu loshayanako. Wathi uyahamba-ke empilweni wathola Jesu, wafika esontweni. Nasesontweni wagileka, athi uthembele ubabe lo la sontweni. Afike athole sidlani nasesontweni. How does that person reconcile their relationship with God? Ignoring the fact ukuthi laba lamhlabeni beba-wicked. 'Cause kuyenteka vele lomunye umuntu loku-authority, 'cause bobabe bane-authority over us. A-abuse le authority lanayo over wena. A-abuse lamandla lanawo ekuthi wena udokuthatha la kushoko ngoba ungubani ukulesigaba lesi. How does a person navigate i-relationship yakhe kenyalo naNkulunkulu longubabe abe sekalimele kangaka? Kuyakhonakala yini ukuthi umuntu abuyele kuNkulunkulu sekalimele? Siyati la ngaphandle baningi bantu abasafuni lutho nje lento badibanisa nemasonto. Uthi uma ukhuluma nga-spiritual father avele athi kude kude kude, bakhohlakele labantu labo, kude nje into lenjalo. How do you help that person ukuthi abuyele kuNkulunkulu longubabe? Singacala ngawe bhuti Sinkosi. Ngicabanga ukuthi singalula kakhulu. Le ngikubonako mina lana ulimele lo muntu. So buka nibafundise ukuthi bengithi ngithembile lapha. Uyabona le nkinga ila kuthenini usuke wathemba umuntu. Uyabona icala la la kuthembeni ukuthi bothembe bani nosuku. Uyabona kunekwenteka ukuthi linyetwe ngubabe wakhe wengadi ekhaya. Wase sobuka umfundisi esontweni. Ngalokho ukuthi leliso lakhe belisolo libona naku kulimala. Akatiniketi isikhathi sekuphola wase soya kumfundisi noma-ke waya kunale nkinga yakhe wayithwala kukaNkulunkulu wase soya kumfundisi naye ukuthi nginale nkinga le bekade awukhona kumfundisi kum-understanda lokho ukuthi lo mfana msolimele kangaka yabona. Kunekwenteka umfundisi bekakhulumela ku-standpoint sokuthi yena ubajwayele labanye bebazalwane ngoba kukhona abazalwane labaya njalo njalo esontweni uyadala inkinga tabo yabona. So wena uyafika so to say uyafika la sontweni vele ulimele asikwadi. Nangifika mina vele nanami ukhanga ukuthi ngalimala ndlela thide usugathe ukuthi mina nami ngiyakujabulela kanti nami bengilimele yabona. So uthi ha vele lapha esontweni lapha abanakani nalo mfundisi wakhona hawu shame le nkinga. Ucala wabuka umfundisi, wabuka ukuthi abantu nabo batakunani. Awukayithathi le nkinga yakho wayithwala waya kuNkulunkulu ngoba le nkinga livi belisekuqaleni. So le nkinga ivela la kuthenini lokuthi bese sesithatha abantu sibende babe ma-altar or rather babe ma-oracles of God. Kukahle lokho but iphinde kube kabi kanjani-ke? Ukuthi bese soqala kumkhonta soyamworship-a lo muntu. Kani phela kufuna kuqale wena ukhonte lo Nkulunkulu, uNkulunkulu tabe soyakuvetela ukuthi nawe umuntu lo kahle empilweni yakho. Ngoba bongeke uthanthalate uye emntwini lo wrong noma-ke kubabe wakamoya lo wrong. But avele akukhombise uNkulunkulu ukuthi nangu baba wakho lo takuza kule nkinga lonayo. Awumgcotshwa bekede inkinga, nguwe lonenkinga lana. Mina ngibona inkinga lesemzalwaneni. Hayi hayi, icala ngawe lento. Yabona? Ayikho ngasisineliso, ayikho ngabhuti ayikho ngawe sisi. So ila kuwe le nkinga. Kufuna utilungise wena. Utshele ukuthi ngiya ebantwini lena. Sonke sinenkinga. But siyadilungisa ukuthi uNkulunkulu konke lokhu ngikuthwele namhla ngiyakushiya. Ngiyakukhonta. Yabona? Awuyi kokhonta umfundisi wakho, awuyi kokhonta sisibanibani, awuyi kowendela abantu bani. Nayo nje indzaba ilapho ucansi ingaqeda kanjalo. Ya, kuyavakala bhuti ukuthi kahle kahle siyilahla la kutheni asiyi ngekuthi sifuna uNkulunkulu. Sisuke sifuna i-solution ela mhlabeni. Wena bhuti Kusabo ungathini kule ndzaba? Cha le ndzaba njengoba ayibekile uMnayethu ngicabanga ukuthi uyicedzile but le engingakungeta mina noma-ke ngigcizelele kula kushito ukhulume ngokuthi ngento le ngike ngayikhuluma wathi le nto icala kuwe vele because ngiva ngazuthi kumele wena ugcwaliswe ngamoya longcwele because ngiva ngazuthi nasogcwaliswe ngalo moya longcwele umoya ongcwele utakutshela ukuthi hhayi lokhu akukulungele noma eish utakukhomba ushito Mnayethu wathi utakukhomba uNkulunkulu ukuthi hhayi ngilapha la ungaya khona because. Vele maybe nawutawuya nje unguwe utawulimala. Sibantu utawulimala vele. Because ngiva ngazuthi kumele wena ucale ulungise indzaba yakho naNkulunkulu. Kwaphela nje. Yeah, because nawutake ukuthi hayi mhlawumbe nje utamsita abantu baye bathi wasita lo mfundisi. Afika ngasiti yona ulimale. Hawu mfundisi. Awusho vele buyele Yebo, awuthona boyena kosuke ngumfundisi, awuthona kosuke uNkulunkulu. So ngibazi kumele siyilungise lapho. Phinde ngiyabuyela. Ayiqali le. Cala kuwe. Angithi wena ungafuni kuya kubantu before uye kuNkulunkulu lothi uyamkhonza wena. Ilapho le. Ngiyabonga kakhulu. Kuyavakala kuningi futhi esikufundayo. Ngiyathemba nembukeli ekhaya uyakhona ukubamba lokhu lesikusherako. Ngibuyele kuma-biological fathers noma ama-father figures in the family. Ukhulile ekhaya maybe baba wakho bekangekho, a-absent. Noma bekakhona physically but emotionally angekho. Noma bekakhona ngekuthi ufaka sondlo imali ngathi uthi ukhulwa njani ukuthi kwentekalani nawe akahadi but yena as long as afake imali ebhange ukuthi ukondlile u-right yena. Sewuyakhula-ke umphana uyakhula uba ngumuntu omusha maybe sowufundzile noma usesevasithi like sokhulile and then this person longamadi who has been away from your life for all this time abese soyachamuka athi wena uwumphanami wena kufanele ukuthi ini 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 ini. How do you actually forgive that person and build a relationship with that person? Sikhumbule ukuthi sesibamphana baNkulunkulu. Umpholile lo Nkulunkulu angekho lo muntu lona and then nyalo soyavela uthi ufuna ukuthi abe nebudlelwane nawe. Sikile sakubona emimangweni nje, for example, I remember this one family that I knew. Bakhula the children with their mother and then lo babe ngathi bese ka-retire-ile yini sekagula. Wa-reach out to the children. Labantwana sebadala. So ufuna kwakha i-relationship nabo because yena sotiphola kule situation lasakiyo so bona ngathi hayi fanele ngilungise tintfo before ngishone. How does a Christian actually navigate i-situation lenjalo? Ngingacala ngawe Sis Naleso. Well, mina because uthi wena sisi we are now children of God. Sesibuyele kuNkulunkulu yabo. So ngingayithatha kule angle leyo vele. Kuthi sengibekise vele ukuthi soyabuya vele lo babe yabo. Utongikhandza mina sengigcwalisiwe, sengigcwaliswe nguNkulunkulu mina yabo. So ukugcwaliswa ngaNkulunkulu kusho ukuthi mina uNkulunkulu songembulele about forgiveness. Songembulele about his love. Whereby it is overflowing, it is more than enough for me. So yena nakafika, I'll be able to forgive him, yabo. Utokhona lokumcolela because wena ngithi uNkulunkulu soyamati as your father, yabo. You have gotten the comfort that you were looking for from him, yabo. So lokho vele kutobe sekwenta tintfo tiba lula because kucolela umuntfu kumele sikubuke ngendlela yokuthi-ke usuke ungendeli lo muntu, usuke utentela wena, usuke uhohlota letintfo la kuwe such that umtimba wakho uba light, your spirit becomes lighter, uyabo. So kucolela lo mbuto kutisita wena, uyabo. Utobona ukuthi wena hayi wena phela wena sonaye uNkulunkulu wasezulwini, uyabo. So usorted. Ngakubona kanjalo nje mina. Ngiyakuva Sis Neliso. So you're saying hayi kufanele nje vele ngimcolele. Am I actually ignoring the fact ukuthi I am hurt by this person? Am I actually ignoring the fact ukuthi lo muntu lona ngingamcolela but angimethembi? Yena ufuna budlelwane nami, mina angimethembi lo muntu. How do I navigate that? Bhuti Senkosi. Kubuka nje ngibuka uNkulunkulu naka crucify. Uthi uNkulunkulu ningakhaleli mina ndikhalele nina. Lokho kusho ukuthi la kucoleleni kusuke wena uti-release from that burden. In a way uthi sekwakho. Uyabona? Yena utatibuta atephendvule ukuthi. Kanjani tonke letintfo leti ngitentile? Utawubuka le utawucala athi angakwethembi nanaye ukuthi ngabe ungicolela ngokweliciniso yini, yabona? So kulokumcolela kwakho utatilandza ayedvwa. Atibute ukuthi kuyo yonke le ndlela lena ukuthi awubali ukuthi nalana bongekho nalana bongekho nalana kwenteka naku, uyabona? Ngendlela thide phela nanawe somholela kulo Kristu lothi uhamba unaye, yabona? Ngoba kuloku kuloluthando nalokumcolela, ngoba kulokumcolela kunelithando, right? Uthi uNkulunkulu uthi love is God, right? So nakathi nalingekho luthando akekho yena. So phinde again the faith, kusho ukuthi kutawudingeka nani futhi awumcoleli nje ukuthi hawu sengimcolele, but kunekumthandazela futhi khona la ngilokuthi ikhathata ngaye, yabona? Ngoba kuyijeni, akusiko ukuthi ngizothi hey namhla hey ngicolele manje. Kuyafika vele lokho ukuthi hey yathi le out yangilimata le, sekuyibeka kanjalo kuze njalo uma ubona vele kuyafika lokho ukuthi ish uyathi wangilimata, kodwa uyamthandazela phela naye ngoba awusatikhathaleli wena, sokuyehlisile umfana, sokhathalela yena. Uthi-ke uNkulunkulu-ke lana uthi yena kulaba labaphukile or rather labalimele yena ukhona kakhulu lapho. So wena utawuconza kahle ukuthi kulokulimala kwakho uNkulunkulu kunawe, eh? So in a nutshell vele sho ukuthi leli thando vele liyaphuphuma in a way. So naleli thando litawugcina selichithekile kulo lo wakulimala, naye utawuva ngathi ukuthi hhayi mani ngiyathi ngalo ngiyoxolisa kulo muntu vele sihlalisane phasi. Ngicabanga ukuthi ikanjalo le nto. Hayi, kuyavakala my siblings. Ngibita my siblings because sima-siblings in the spirit anyways. Sikho lapho. Sesikhulumile ngekuthi uyabuya lo muntu lona lo wakulimata. Lo ngumntali lo ngu-father figure kuwe. Some lokunye kulimala kunema-consequences or kunetikani noma tilondza letingapholi. Ngingasho kanjalo. For example, maybe babe wakho bekakhona but a-abusive. Whether it is sexually or physically or emotionally. Like beka-abusive. So uthi nyalo uyaxolisa. Yes, ungumfana kaNkulunkulu. Yes, uyakhona ukumcolela wehlise umthwalo. Kepha how do you navigate i-trust, building i-trust naloyo muntu? Ufika kanjani esigabeni sekuthi okay, lo muntu lona vele sengiyam-recognise as part of my life again. Maybe ngingabekisa wahamba maybe bambophela eSodoma or something. Wanyamalala for some time. So uphumile-ke ejele, sothi sobuyile kamndenini. Noma akakaxolisi nekuxolisa, like sobuyile but sosevile isikhathi sakhe yena. Uva ngathi nine automatically because sosevile, uva ngathi sekufanele nimxolele. How do we navigate i-situation ekanjalo? Nginganisida futhi. Ngicela ukuphendula. Angathi noma ngitawuphenduleka kahle yini nalobukelako or ngicabanga ukuthi mina sibuya phindze la kuthenini lithando likungama konke, eh? Angeke umlahle uthi umuntu kude umdustbin ukulahla umuntu. Yabona? So lo the fact lokuthi usevile isikhathi sakhe noma kule kuboshweni kwakhe noma kuphi, akukususi noma akususi lesilonda. Singakubekisa njengesilonda. Nawulimele angeke bese nakuphola kutaba nesigaba. So every time kutaba i-reminder lokuthi khumbula ukuthi walimala. Yabo? But lokho akusho ukuthi bese soyamzonda or ungasamthandi noma ungasamthandazeli loyo lokulimele. Kuchubeka nje umthandazele, uchubeke nekukholwa uNkulunkulu utakusita kuleyo process leyo. Ngicabanga ukuthi no. Ngiyabonga kakhulu. Sesichubeka sedlule, what can you say to someone lova ngathi yena kude babe longamthandi ngoba akazange sekake a-encounter-ishe luthando lwababe, whether from an uncle, whether from a brother, whether from whosoever or even bafundisi, uva ngathi nje yena mawukhuluma ngaNkulunkulu as babe ukhuluma nge-alien la angayazi nokuthi angayithini. Ungathini futhi kuze? Ngicabanga ukuthi kungamele loyo muntu loyo acala elungise la kutheni acabange ukuthi uNkulunkulu uyi-alien. Ngoba kumele ukuthi lento kube la kuwe. Okay, uthi ke lo muntu sewulimele kubo spiritual father nani nani. No, akakwati Akalimali. at all. Akakwati. Akalimali, akakwati nje. Uyalati nje Uyafika so. nje maybe uceda kuthola kaJesu idolo. Sovame ukuthi kunabobani. Sovame ukuthi uNkulunkulu ngubabe. Yena akayati intfo lekuthiwa ngubani. Lengingakusho ukuthi ngekubuka kwami lo muntu loyo udzinga lengingabeka ukuthi maybe spiritual father ukuthi lesitambamba sandla simatise ngalo nkulunkulu because ukuthi te uze abone ukuthi uNkulunkulu mhlambe i-alien yabo. Uyafika la kulokukholwa nangabe canti ukhulumile umnethu ekucaleni wathi le nto kusuka le kuwe ngekhathi ukuthi ufise uthi yathi le nto ngiyayifuna ulambele le nto. So nangabe lo muntu ayilambele le nto ngicabanga ukuthi nabo-spiritual father emasontweni bayabona ukuthi yathi loya mfana noma loya sisi le nto unale nshisekelo yale nto. Ngicabanga ukuthi nabo batambamba sandla ukuthi hawu yeyi lalela le nto kanje kukanje kukanje bamfundise-ke lapha nalapha kulokhu lakudingako because ngicabanga ukuthi vele ya ilapho leyo ngayishiya lapho. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Sesivala. Nina nongithu nibo bhuti bobabe bakusasa. Yeah. Nitholile nifundisekile from experience, from teachings ukuthi yini babe. What is it noma maybe maphuzu leniwathethe nawafaka emgodlagodleni lento wa-apply-a when raising your own children? Like ukhombe lobu babe baNkulunkulu ube kule reflection kulo muntu lomkhulisako ukuthi amati uNkulunkulu. Ngingacala ngawe bhuti Senkosi. Engikufundzile kulesihloko nje salamalanga lesithi bubabe baNkulunkulu. Kuko konke, yebo singakubona ukuthi kunalokubi nalokuhle compared to eveni, but nasokubuka kahle kahle konke kusebentela lokuhle. Ngoba nasohlukanisa ukuthi lokhu kubi lokhu kuhle, utawukhona ukuthi nayi impilo le ngifuna kuyichuba mina futhi nesive sami ngilesi. Yabo, so ngicabanga ukuthi ngaleyo ndlela siyasitakala ngoba nawubuka naseBhayibhelini uthi uNkulunkulu-ke ngaloko ukuthi-ke senikufundile lokubi nokuhle senifana njengami. Lokhu kusho ukuthi in a way utawukhona kuhlukanisa. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyathemba nivele babukeli. Sitawucela nabhuti Malwande ukuthi asiphe nokuthi 1 2. Kepha lengikubonayo mina ngicansile nami lengingakusebenzisa ukuthi kumele lo mntwana asasakhula angibone le ndlela mina ngiyihamba because sikhulumile sathi because lesikufunzile thi sifunze ukuthi le fatherhood uNkulunkulu uyende lokuthi ibe la emhlabeni uyende ukuthi ibe ngumkhombandlela waloko ukuthi kumele kube kanjani yabo. As ngithi ngikhulumile ekucaleni ngathi uyigavenisha uNkulunkulu le nto nge-fatherhood ne-sonship. So nangabe mina ngitawuphila le mpilo ayibone lo mntwana ukuthi hayi man yathi babe uphila kanje because ngicabanga singathi ukuthi nangabe baba wakho u-present ukhona kude la ngakwenteli kona baba wakho kuba ngumuntu lofise kuba nguye yabo ukuthi athi ngiyafisa kuba njengababe yabo ukuthi angifisa kuba ngile ndvodzana baba wami ucotho yabo. So ngiba ngazuthi le nto angiyiphile mina ngibe sibonakaliso kulo mntwana ukuthi yathi le mpilo le ndlela lena iyahambeka babe wayihamba nami ngayihamba. So ngiloko. Ngiyabonga kakhulu my guest time e-studio. Ngiyabonga. Yeah. We take a short break, and when we come back, we have more for you right here on Beyond Sunday podcast. Stay tuned. Every great move of God on the earth is carried by people who believe in the vision and choose to stand behind it. CUP, Kingdom Advancement Partners, is one of the 5 active kingdom missions under Apostle Nelson Makanya Ministries, and it is the engine that drives them all. We believe that advancing the kingdom of God requires not only prayer and preaching but also committed partners who are willing to invest in the work of God. Kingdom Advancement Partners are individuals who stand with a vision of His Excellency Christ Ambassador through a consistent financial partnership, helping us expand the work of God beyond ministry, reach more people, and carry the message of the kingdom further. Through a partnership, we are able to strengthen our prayer movement, support the ministry initiatives, produce kingdom media content, and reach communities with the gospel. When you become a Kingdom Advancement Partner, you are not only simply giving but sowing into the advancement of God's kingdom of earth on earth. If you believe in this vision and would like to stand with us, we invite you to become part of this movement. You can reach out via email on info@nelliswamakhanya.org or connect with us on our WhatsApp line on +268 7643 8023. Together, let us advance the kingdom of God. Welcome back to the show. This is Beyond Sunday. Welcome back, viewers all over the world. Siyabonga kakhulu to our guests on studio who have been with us and have been sharing on where God is when fathers are absent. Sithi vele kuningi lesingakusho ngaNkulunkulu, kuningi lesingakusho ngaye ezibabe wethu, kuningi lesingakufunda futhi from our fathers and our spiritual fathers. Mangabe usekhaya you wishing to know God or you wishing to experience God as a father, please do join us on our Sunday services at ANEC, where we will be continuing to teach you on the fatherhood of God. And also you can follow Apostle Nelly Samakhanya Ministries on Facebook for more information on who God is as a father. Ngibonga kakhulu bazalwane for taking the time to join us and watch Beyond Sunday. From us here at Beyond Sunday, we would like to say we love you and we hope to see you soon. Thank you. Bye. Thank you so much for watching Beyond Sunday, where we go beyond the walls and the pulpit to explore faith in everyday life. We would also like to extend a special appreciation to Apostle Neliswa Makhanya for the spiritual anchoring, the technical pioneering, and for providing a platform where nations can be imparted through conversations that matter. If you have been blessed by today's episode, please remember to subscribe to our YouTube channel. The big question is, which Friday night shall it be? Well, the best way to find out is by tuning on those notifications and also following Apostle Nelly Swamakyaya on Facebook, where all ministry updates are shared. From all of us here at Beyond Sunday, until next time, keep believing the faith beyond Sunday.